Sí, se ha subido. La campana, mira la campana, Nacho. Ya que no me dirá nada a los vecinos. Las cajas están en el este. Ahora las casas del oeste sí voy a abrir mi familiar. Hablando las cajas, voy a abrir mi familiar. Si hay un montón de casitas, ¿cómo pones la vida? Sí, sí. ¿Casitas así? Voy a abrir mi familiar. Así hay casitas. Los troncos, los rápidos también. Los rápidos están por allá. Mira qué colas hay. Nada. ¿Dónde está la cola? Allá, mira. Ahí la caseta esa. Los rápidos están por ahí.
oeste y te hacemos en el oeste otra vez. Y hacemos otra vez en el oeste. Está al lado de la Mediterránea, al ladito. La Mediterránea es el Atlántico. Ya, 2 minutos no habíamos tardado, si llega. Lo único que hace es Sésamo Aventura también para. Sésamo Aventura. Ya. Sí. Ya o abuela, que más que ya. Creo que está alto, ¿eh? No está mal. No nos hemos cansado. Ahora pues vamos por allá. Vamos al Tutuki Fly. Por ayer. Donde nos mojamos ayer. Ah, Donde la papela. pues ahora no la traigo. Como ya nos vamos. Si quieres Yo le doy con la gorra. Le doy con la gorra, Charo. Le doy con la gorra, se la pone así. Pero se va muy bien. ¡Oh, no!